Kumbai, mi nòmber ta Zoraida Molina Arendel. Den e buki di Huesnan nos por lesa di e 12 huesnan ku a liderá promé ku e reinan. Un hues ta un lider militar ku ta liderá e pueblo di Israel ku mayoria bia tabata bou di opreshon di un otro pueblo. Den tempu di krísis un hues ta lanta. Ta tin 12, Otniel, Ehud, Shamgar, Débora i Barak, Gideon, Tola, Jair, Jefta, Ibsan, Elon, Abdon i Samson. Ora e pueblo di Israel tabata ta bou dominio di e edomitanan, Otniel a lanta. Despues, nan tabata bou di opreshon di e moabitanan, Ehud a lanta. Ora e israelitanan tabata ta bou di opreshon di Kanaan, Débora a bini ku un plan, a bisa Barak e plan aki i a ehekut'é, i Barak a haña e viktoria. Gideon, Tola ku Jair a liderá e pueblo di Israel pa nan por a haña nan viktoria, pasobra nan tabata ta bou di opreshon di rei Abimelèk. Di e pueblo di e midiantenan. Despues nan a bini bou di e opreshon di e amonitanan. Esei ta temporada di Jefta. I Samson nos konosé ku el a bringa i lucha pa e pueblo di Israel. Nan tabata ta bou di opreshon di e filistinonan. Asina nos ta mira ku diferente hues a lanta despues e profeta Eli i Samuel tabata esnan ku tabata ta importante pa e pueblo di Israel. Semper lo tin un lider, semper lo tin un hende ku ta guia e pueblo pa bai e viktoria. Nos tin ku rekonosé e lider i nos tin ku skucha kiko e ta bisa i mester ta un hende di Dios, pasobra si no lo ta bai tin kaos. Viktoria, esaki e pueblo di Israel a trata na haña semper ora nan a bini bèk tur ora bai serka Señor.